Ah, aloha kākou. Ah, ua loaʻa mai nei kēia puke kelepona iā, iā mākou ma koʻu hale. Ah, you know, ʻo ka puke kelepona, he, he mea nui nō i koʻu wā ʻōpio. Yeah, akā, ʻaʻole kēia he mea nui i kēia manawa. Yeah, um, loaʻa ka pūnaewele, loaʻa ka pūnaewele ma luna o ko kākou mau kelepona. ʻAʻole pono kākou e, e, e nānā ma ka puke kelepona no ka helu kelepona o kekahi poʻe. Yeah. Um, and i koʻu wā ʻōpio, ua ʻoi aku ka mānoanoa, you know, like, me kēia paha ka, ka puke kelepona i koʻu wā ʻōpio. ʻAno, ʻano wīwī kēia puke nei. Yeah. So, um, you know, uh, i koʻu wā ʻōpio, ua hiki iaʻu ke nahae i kēia puke, yeah? Uh, Kēia manawa, ʻano ʻelemakule maila ʻo Kumu Puhi, a hauʻoli wau i ka lahilahi o kēia puke, ka, ka wīwī o kēia puke, no ka mea, ʻo ka puke mānoanoa, ua hiki iaʻu ke nahae kēlā i koʻu wā ʻōpio, but kēia manawa, oh, ʻaʻole paha lawa koʻu ikaika. Yeah, so, uh, e hoʻāʻo ana wau e nahae i kēia puke no ʻoukou, ʻEā, e, e hōʻike aku iā ʻoukou i ka ikaika o Kumu Puhi. ʻEā? So, uh, koe aku ia, ʻaʻole maopopo inā hiki, ʻaʻole wau i hana no 20 paha makahiki, no laila, pau paha, ʻaʻole maopopo. So, e, e pule kākou, hiki iā Kumu Puhi ke, ke nahae i kēia puke. Okay? Okay, here goes. That's right, Kumu Puhi! Pipi holo ka ao! E hoʻāʻo ʻoe inā manaʻo ʻoe hiki iā ʻoe. Hiki i kou makua kāne ke hana pēlā? Bam!